Республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗр-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра пыракан ӗҫсемпе паллашрӗ. Атнар ялӗнчи Коминтерн хуҫалӑха эпир хӗрӳ вӑхӑтра ҫитрӗмӗр. Уйра техника ан вантӑр тесе механизаторсем ӑна тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни тракторист хӑйӗн тимӗр лашине алӑпа салатса пуҫтарать. Ӗҫӗ вара чылай вӗсен. Кӑҫал 3000 ытла гектар анана акма-лартма тивӗ. 500 гектар вӑл пирӗн кӗрхи культурӑсем акса хӑварса тулӑ. Унсӑр пуҫне ҫуркунне акма шутлатпӑр эпир 1076 гектар. Вӗсен хушшинче ҫурхи тулӑ, урпа тата сӗлӗ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх апатне хатӗрлеме кукуруза акма шутлатпӑр 400 гектар ҫинче. Ҫӗнӗлле сортсем илме планлатпӑр 50 тонна таран. Вӗсен шутӗнче 25 тонна урпа, 25 тонна сӗлӗ. Урпи вӑл пирӗн вакуллӑ сорт, ҫӗнӗ сорт. Чӑваш Республикинче вӑл сортпа уже ӗҫлеҫ. И сӗлӗ Яков сорт. Паянхи куна Коминтерн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи чи пысӑк та ҫирӗп хуҫалӑхсенчен пӗри. Хамӑн район пӗтӗмпе кӑҫалхи ҫул 5095 гектар ҫинче ҫуркиҫсем туса ирттермелле. Уна валли пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗтӗмпе 1260 тонна тарана хатӗрлесе, вӑл 140% плана. Техникӑна хатӗрлесе тӑратассипе ӗҫлетпӗр. Паянах куртӑр ӗнтӗ, Коминтерн хуҫалӑхӗнче те тракторсене ремонтласси ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ытти ҫӗрте те ҫак ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫанталӑка пула кӑҫал ҫуракине хатӗрленес ӗҫсем ака уйӑхӗн вӗҫне ҫитиех тӑсӑлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.